Ond yn ymuno gyda fi nawr, mae Magi Dodd! Da iawn! Ti wedi cyrraedd o'r diwedd? Efo dod ystafell gwely di, Gwawr, efo dod lle ti'n cysgu? Fi'n byw yma. Mae'n wel cywtra. Mae'n lyfli, dwi'n byw yma. Mae'n nhw'n rhywbeth lip glosses o'r eina. O, lle mae'n eina tra gyda fi? Na, fi'n credu. Mae'n dwy'n, Magi. Iawn. Fi'n ffrindiau. Be ti wedi bod yn neud ystod diwethaf ni weld ti, Magi? Gweithio'n hynod o galed yn cyflwyno ar ec 2, bob yn oslini yn oswenyn yn 80 gloch wrth gwrs. Taith ysgolion, di dod i ben. Nethon ni dreulio mis cyfan yn crwydro Cymru yn ymweld â'n grandawyr ni, o'n ffab. A hefyd, ni wedi bod yn cynnal ymgyrch arbennig, ymgyrch Glynwai, sy'n ei noson o stand-up. Waw. A nath y noson cael ei chynnal nos iau diwetha. Ie, siomathu. Oedd yn ffantastig. To be, o'n i chydig bach yn siomedig, achos o'n i'n hanner gobeithio, sori Glyn, fysa fe'n ofnadw. Ond doedd e ddim. Wel, mae'n beth da. Oedd yn dda iawn iawn. Felly rhaid fi'n clywed wedi bod yn wych. Wel, sy'n ni'n meddwl bell yn i gwrdd. Oedd yn ddonio. Mae Glyn, mae jyst gosgod ond. Mae popeth yn fyny. Y ffordd mae'n sefyll, y ffordd mae'n siarad. Jyst yn neud i bob yn chwerthin. Wel, mae yna glip gyda ni. Felly ni'n meddwl golwg ar y fenna. Helo, chi'n iawn? Chi'n reit? Ie, gwyd. Iawn, enw i dy Glyn Wise. Ie, yeah, fel yr idiot na off Big Brother. Neu fel, mae bobl blin yn abo fi, yr idiot na off Big Brother. Ie, mae bobl blin yn abo fi, chydig bach yn thic, dwi'n siŵr, o mam yn mel hyn, pethau ni'n dod allan o mam yla, gyda'i gael yng Nghymru. Ie, mae rogin bach yn thic. Ond bobl di'n mel hyn, trwy bywyd fi, sy'n chydig bach yn od, oherwydd pethau ni'n ysgol Moelwyn, fi oedd head boy, so dwi'n really siŵr be mynd a'n dweud am gweddill bobl blin ato. Ie, so fan all o'n i yn y chweched, yn ysgol lan, ac yn fel, oh my gosh, dwi wedi angen cyfle newydd, dwi wedi angen challenge. Felly gyfais i cyfle o'n i fynd i fyw mewn tŷ, llawn o freaks, llawn o nutters, neu pethau really humiliating, bod yn really degrading. Ond yn anffodus, do Glan Llyn ddim ar gael. O, fi gedi fy glyd i ni'n dda. Ti'n meddwl? O, gedi fy glyd i ni'n dda. O, fi'n gynneis fyna. Mae'n lot o strain amdano chi fel cwpl yn does. Wel, allai ddatgelu nawr, mae'r straen yn wir. Eeeeeee! Exclusive fi, neth hyn? Mae'n ddigon ifanc i fod yn fab i fi. O, chyna'n ffynu siawn. Mae'r gwall fi'n frown fyna. Fi ddim yn ffynu bach mwy gola ers ni. Yes, mae dal i gyflwyno gyda fi bob nos fercher ar ec 2. Ni'n siŵr be fydda'r her nesa. What a tig, mae'n derbyn her. Ni'n gweud Glyn. Mae fe eisiau nofio ar Sianel, ti'n fa? Wir, mae fe eisiau neud e. So, sa'n gwybod, falle, blwyddyn nesaf, ni'n meddwl mae iechyd y diogelwch o BBC yn gweithio hwnna. Ond nos fercher nesaf, fydd Glyn gyda fi, lawr yn eglwysau Norwyeg, lawr yn y bai. Mae ec 2 yn cynnal noson garolau. O, greit! A mae Nefaro yn illwyr brwydr y bandiau, mae'n treth Cymru ac yr Aed Cymru, a mae'n ei wneud fersiwn Gymraeg o It's Christmas, Noddy Holder Slade. Fi wedi clywed am hwn, mae'n ymwneud. Mae'n debyg, falle, ddim yn siŵr, falle mi fydd Noddy Holder yna. Waw! O Slade! Mae'n ymwneud sonna dda iawn. Yn noson gyda'r ec 2. Waw! Mae'n ymwneud yn ffantastig. Felly, ych chi'n paratoi ar gyfer brwydr y bandiau? Blwyddyn nesaf yn barod, ydych chi'n Toi, maen nhw'n gorfod ildio eu coron. Mae band wedi bod yn cysylltu yn barod, so please allwn ni fod yn rhan o'r gysadleuaeth. Achos mae'n ffantastig, mae'n Nefaro wedi cael gymaint o gyfleoedd, mae nhw wedi chwarae gymaint o gigs, mae nhw wedi rhyddhau EP. Felly, ewch amdani. Sa'n ni'n licio cael girl band? Sa'n licio mwy o ferched i gysadlu? Gwawr, ti'n meddwl? Lle weld ti? Ti a fi, allwn ni wneud rhyw ddeawd bach. Deawd, hei, fydd yna fe. Fi a ti lle weld yna. Gymraeg? Wel, fi'n cyflwyno, fel ni'n sôn, 2 awr yn fyw, ec 2 awr, 5 awr yn noson yn fyw. Felly ni'n gwybod faint o gyrddaraeth wych sy'n mas yna ar hyn o bryd. Gymaint o fandiau newydd, arbrofol, mae'n gwych bandiau fel y Promatics a BD Seal sy'n falle'n pethau chyrwyd bach gwahanol, sy'n môr gyffroes, sy'n ffan anferth. Edrych mewn i glywed stwff newydd creision hyd, sy'n ffan anferth. Eto, sy'n ni'n licio cael mwy o ferched, mwy o pop. Fan anferth y clynigol a gael pensa, mwy ohono sy'n ni'n licio. Ond ar hyn o bryd, fi'n meddwl bod e'n ffantastig. Y gigs yn briliant. Mae'n briliant bod gigs yn cael eu cynnal fan hyn. Mae'n ddigon y gigs ymlaen yng Nghymru yn hyn o bryd. Mae'n briliant. A Hugh Stevens yn trefnu gweld sŵn o pethau felly. Felly fyny. Nawr, ti'n fan o gyrraedd Saesneg hefyd yn dweud? Ydw fi'n gwneud sylwi siarad y sengla ar y raglen. Ti'n edrych ymlaen at sengla Nadolig? Na, dim ril.
really, achos ni gyn gofyn mae rhywun o stable yr X Factor, sy'n mynd i e. Mae gyda fi ffaith fach diddorol fan hyn. Cofio Sue Bow o Britain's Got Talent, Susan Boyle. Mae album hi, fan hyn, I Dreamed a Dream, wedi ennill y nifer ucha o pre-orders ar Amazon dros y byd i gyd. Pam? Well, question da, Maggie, fi ddim yn gwybod pam. Pwy sy'n prynu? Ti'n meddwl neithi gyrraeddri fi'n? Bydd yn anffodus mi rif, ond sy'n i'n mynd pynychre EP Promatics yn lle. OK, tip dag yn Maggie Dodd i arfer y sgwrs. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch gwael.